stórt tap í eigum hér í dag og getur ekki verið ánægð með liðið. Nei, nei, við vorum klárlega ekki góðir í dag. Létum hérna, létum hleypa þessu svolítið mikið upp strax í byrjun. Fyrstu tíu mínútur þá vorum við 6 mínútur út af einhverju svona. Þessu var dómgæslan svona var svolítið undarleg eins og maður reyndar oft lent í hérna. Þannig hérna. Og, og við létum það svolítið ná, taka okkur jafnvægi og komast eiginlega aldrei inn í almennilega inn í leikinn aftur. Þið spilið ekki góða vörn, nei sókn segi ég, hvað var það sem gerist? Við vorum, svona það sem við vorum búin að vera undirbúa, það var bara ekki gangu upp, bolti gekk á illa, þeir voru að trufla, ná að trufla of mikið, spilið okkar. Og hérna, við vorum ekki að leysa það sem að, leysa þessa hluti, eins og við vissum alveg hvaða vörðum varum að spila á móti, þannig að, en lausnundur okkar bara voru ekki að virka þetta. Hefur þetta áhrif á hópinn að fara svona inn í jólafríði með svona stórt tap á baki? Nei, það er engin áhrif. Þetta verður örugglega gleymt þegar við byrjum aftur í febrúar. En þá toppnum, þú lítur að vera ánægð með það? Já, það er fínt, en ég vilja allavega að við spila betur í dag.